Yassı-Kişinöv operaţiyası 1944-cü yılın orak ayın 20-sindän 29-unadan geçirildi. O sayılêr Büük Vatan cengin en başarılı operaţiyası. Önemniinä görä Stalingrad hem Kursk düüşlerinnän yaraşêr. Yassı-Kişinöv operaţiyasının yardımınnan Benderı, Belgorod-Dnestrovsk, Komrat, Kişinöv hem başka kasabaları hem küüleri faşistlardan kurtardılar. Büün bizim Komradın kurtuluşu. İkinci savaştan sora bizim bu günü Komradı kurtardılar nemţalardan. Te onnar, ani cengi geldilär, savaşlan geldilär bizä. Biz büün pek sevineriz, ani bizim Komrat büün yaşêêr, gözäl. İsteeriz sölemää, ani olmasın hiç bizdä bölä günnär, ani bizim Komradı kimsä alsın savaşlan. İnsan yaşasın da sevinsin uşaklarına, aylelerinä. Hem dä, nicä deerlär, bereketli olsun, hem dä Komrat ileri dooru ilerlesin, gözäl düzülsün. Gagauziyanın anılmış jurnalisti Anna Jekova çok yıl aaraştırêr Büük Vatan cengin olaylarını. O yılların kahramannarını aklında tutmaa gelän evlatboyların önemni davası, sayêr o. Kahramannarın birisi Nikolay Tretyakov, angısının adı Komradın bir maalesinä verildi. 1944-cü yılda orak ayın 22-sindä Komrat kasabasını kurtararak, T-34 tankında bulunarak, ilklerin sırasında kasabaya girdi. Bu olay için Sovet Birliin Kahramanı adını kabletti. Bän şükür ederim ki, komratlılar, gagauzlar ne türlü duru bizdä diildi, herzaman tutardılar aklında iki data. Enseyiş günü hem 23-üncü avgust, açan Yassı-Kişinövskaya operaţiya başarıldı da bütünnä Moldovaya geldi, kurtardılar bütün Moldovayı. Kişi, angısı kendisindä duydu ne o cengin zehirleri hem acıları, Galina Andriyenko. Büünkü günnär Galina Komrat merkez mezarlıında Büük Vatan cengin bilmeyän askercilerin mezarlıklarını tertipleer. Onu brakmêêr umut, ani bekim bir kimsey onun vatanında, Sevastopolda, geçinmiş hısımnarın mezarlarını da tertipleer. Папа умер, погиб. Вот. Дядя мой, 17-летний, не мог смотреть на то, что к этому времени уже Bobam geçindi. 17 yaşında daykam raat bakmardı ona, ne soy ţatim, asker doktoru, aar yaralandıydı cenktä. Dayanmadı, aldattı ki 19 yaşında da dokumentlerini kaybetti. Onu aldılar cengä, Sevastopolü kurtarmaa. Он не выдержал, сказал, он был плечистый спортсмен, и сказал, что ему 19 лет, что документы он потерял. И его взяли на защиту Севастополя. Yassı-Kişinöv operaţiyası büük rol oynadı asker politika durumunda üülen-gündüzü Evropanın cenk olaylarında. Lüdmila Novak, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.